E ta un bisa toch un momento eigenlijk pa reflekshoná riba bo práktikanan. I en prinsipio hopi bia bo tin sierto pensamentunan pa lokual ta bisa e konsepto di wealth, kon e ta hinká den otro, kiko bo propio persepshon ta. Pero asta asina ku tur e aktividatnan ku bo ta bezig kuné, lokual ku mi a sinti tòg ku tin bo por bai hopi mas leu. Anto hopi bia ta e pensamentu ku tòg ta thinking out of the box, e tòg pa no limitá bo mes den e posibilidatnan ku bo tin. Tenminste tòg kon ban bisa nos a lanta òf nos edukashon rondom ban bisa e aspekto di wealth i wealth creation etcetera. Hopi bia tòg bo ta keda limitá den sierto maneranan pasobra bo tin un sierto miedo. Anto den e kaso aki tòg mi a sinti tòg ku hey, wak, tin hopi mas posibilidatnan. I tambe lokual ku mi a siña tambe ta hopi importante pa bo, ya, invertí den bo konosementu, realisá tambe ku bo tin hopi hopi potensial, hopi balor, rekonosé esei tambe i ai apliká esaki tòg pa krea un bida ku eigenlijk ku bo lo ke bo lo ta deseá. Dikon bo ta kere hende ta keda atras den e partinan? Pa diferente motibu mi ta kere. Ya, hopi bia e por tin di ber ku gewoon bo formashon. Sowieso bo ta tur hende ta lanta den un medio ambiente, un environment ku sea por ta sea bo mayornan òf esnan ku ta den bo sírkulo eigenlijk. Ya, bo no por siña algu ku bo no sa. Òf tenminste e omgeving ku no ta brinda bo esei. Anto, dus esei hopi bia ta limitá bo i tambe pa medio di miedo, por ta hendenan tin e ideanan, pero por ta nan tin un miedo pa por bai mas leu, etcetera. Anto tòg e ta wòrdu, ya, di un òf otro manera ta manera wòrdu inkulká den nos ku bo no por. O sea, e hecho ku tambe ku nos ta den un isla chikitu, idea ku hey, bo sa, e tòg esei ta pa paisnan, ban bisa, mas grandi, ku mas posibilidat, etcetera. Dus hopi bia bo no ta realisá ku en prinsipio e ta pa tur hende. Dus esei por ta algun di e motibunan dikon e no ta bai asina leu. Bo ta sali di akinan, bo lo hasi un kambio ku bo mes pa futuro? Mi ta kere e ta un di e kosnan si ta a pone mi bira mas konsiente, mi ta kere. Mi ta tòg mi ta eksperimentá ku basta idea kaba, pero mi ta kere esaki tòg a duna bo, mi ta kere lokual ku Suzette a brinda ta di un perspektiva di eksperensia vooral, anto tangibel tambe di kon bo lo por apliká esaki den bo bida diario i pa ku, por ehèmpel, bo negoshi, etcetera, ideanan ku bo tin. I siguramente ku si, mi ta kere ta ègt algu ku, ya, por wòrdu apliká, algu pa pensa riba dje, reflekshoná riba dje i buska un manera pa apliká esaki tòg den un forma ku bo sa, bo por saka lo máksimo di dje.